illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin asyr. Wasy syaf'i wal watr. Wal laili idza yasr. Hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Wa qala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul adzim. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, pada laoni mai naripangolo tanra sukkuru tenrigangkata lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri lalenna wettuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala begitu banyak nikmat. Mega ladde pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Onro egana pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, gangkanna bennengnge meloki bila-bilangngi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tuhsuha." De mulle reke-rekengngi. "Lau kanal bahru midadan li kalimati rabbi, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi," naseng Puang Allah Ta'ala. Bennengnge muale tasi'e sebagai dawa, muale aju-kajungnge sebagai palopeng, melo moki kalimat-kalimat Allah, "Lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Lanafidal bahru," mettiwi tasi'e, cappu wena tasi'e, depa nacappu moki kalima-kalimana Puang Allah Ta'ala. Begitu banyak nikmatnya yang Allah berikan kepada kita semua, sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar." Majeppu sitongeng-tongeng ya Muhammad, mega ladde tu pappenyamekku werekko. Mega ladde. Fasalli. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, assempajanno. Wanhar, nennia karobang." Inilah salah satu pernyataan Allah kepada kita semua untuk pekko carana simatangkaki sukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala dengan memperbanyak, salah satunya adalah alhamdulillah, simatangkaki leppaki lila dengan kalimat hamdalah ini, alhamdulillah ini. Dan ternyata memang kalimat alhamdulillah ini magi nelorengngi Nabitta ipakkoli-koli pauwi, ipakkoli-koli bacai. Inilah alhamdulillah kalimat pertama yang diucapkan Nabi Adam. Degaga warekkada kaminang mariolo pertama kali diucapkan Nabi Adam kecuali kalimat alhamdulillah. Ini warekkada alhamdulillah. Gangkanna makkeda Nabitta, bennengnge ipasitimbangi lila lolo lise. Kanang ini lima tauta, alhamdulillah. Lima biota, lima lolo lise. Lepasitimbangi, alhamdulillah, lima lolo lise. Makkeda Nabitta, matanengi alhamdulillah. Naiya lima lolo lise. Itu passabarenna kita selalu mengulang-ulang ini kalimat alhamdulillah sebagai pernyataan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jamaah dimuliakan Allah, malam hari ini di tiga kecamatan, di Pulo, Pancarijang dengan Baranti, ini diterjunkan sebanyak kurang lebih 60 masjid yang kita tempati malam ini untuk safari Nahdlatul Ulama. Ini sudah berjalan 2 bulan ini, mulai tahun bulan lalu Juni, masuk bulan Juli ini, dan itu akan berlanjut nanti ini setelah Lebaran, seluruh kecamatan Kota Sidrap kita akan tempati semua untuk safari berdakwah Nahdlatul Ulama. Mudah-mudahan ini bukan pertama kali tempat ini, seterusnya nanti kita akan mungkin jadwal selanjutnya itu akan dijadwal kembali setiap masjid dan termasuk masjid kita yang akhirat. Jamaah yang dimuliakan Allah, untuk tema kali ini, ini seragam temanya seluruh 60 masjid ini adalah menghadapi Lebaran. Menghadapi Lebaran Idul Adha dan kurban. Aga sabana ini menghadapi Idul Adha yang ke depan ini, tinggal beberapa hari ini. Jamaah yang dimuliakan Allah, sebenarnya Lebaran Idul Adha dan kurban itu hanya sebahagian dari sekian banyak amalan-amalan yang mesti kita lakukan pada awal bulan Zulhijjah ini. Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala, napau memenni Puang Allah Ta'ala wettunna napancaji langi sibawa tanae. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallah isna asyara syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arbatun hurum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyatu bilangenna ulengnge, wettunna kupancaji langi sibawa tanae, isna asyara syahra, 12 bilangenna. Minha arbatan hurum, di antara 12 ini engka eppa uleng okkoro, napenre Puang Allah Ta'ala derajatna. Napile-pile Puang Allah Ta'ala, diistimewakan. Tegana iyaro eppa uleng? Nomoro seddi bulan Zulqaidah. Ini bulan yang lalu ini, labeni. Yang kedua bulan Zulhijjah, yang ketiga bulan Muharram, yang keempat bulan Rajab. Jadi eppa ulengnge napile-pile Puang Allah Ta'ala. Bukan berarti bulan yang lain tidak istimewa. De namalebbi, malebbi maneng ulengnge. De itu gaga uleng tenna malebbi. Sama dengan hari. De gaga esso tenna malebbi, malebbi maneng essoe. Jaji de naweddingi disellengi makkeda majatu baja essoe atau majatu sangadi essoe, majatu esso Arba, maja esso Salasa, makkeda Nabitta, "La tasubbud dahra, fa inna dahra lillah." Aja lalo gaga siddi tau naseng Nabitta, tunra-tunra wettuewe. Jaji de naweddingi ni sellengngi umma'na Muhammad mappoja ri tujunna essoe. Nacacca Nabitta. Magai? Makkeda Nabitta, "Fa inna dahra lillah." Yetu wettuewe Puang Allah Ta'ala punna. Narekko Puang Allah Ta'ala punna, de naweddingi makkeda maja. Jaji makanya di maneng ki hadir, aja takkeda maja akkaleki menuru iya, iye upile-pile. Iko menuru iya, seddi macenni-cenni nyawaku. Iko menuru iya, seddi engka makanja kesempatakku. Aja takkeda iye essoe maja, iye wettu maja aja. Magai nacacca Nabitta narekko engka umma'na makkaro. Iya. Makanya idi maneng ke tabe, itu narekko subui, engkai baca narekko tokkunnu. Wa qina syarra ma qadait. Aga bettuanna ero? Wa qina, passalama'ka Puang. Syarra ma qadait, ri toto maja engkae pura tapattentu. Narekko engka pura tapattentu maja lao ri Puang, tapassalama'ka koro. Passalama'ka apa koro. Engka ilustrasinna gurutta ye. Makkeda engka siddi tau pura pattentu. Makkeda iyero essoero musti nakennai nagappai batu. Engka taroki ko arasa. Pura enoki ro Puang Allah Ta'ala. Makkeda iyaro tauwe esso nakkuangngi wettue musti nageppai matu. Tapi iyaro tauwero de'pa jana mello doang. Jadi ero kanja'na rekko mega pello doangetta. Makkeda Nabitta, "Ni'ma silahul mu'minina as-sabru wa du'a." Sikanja-kanja'na senjatata idi to mateppe'e, as-sabru wa du'a. Asabbaraketta sibawa ello doangetta. Aja tapaja mello doang. Iyena tauwe, iyena nasaba ipepetotorimi nakennai batu, barakkanna ello doangenna. Ternyata iyero sero nabaca wa qina syarra ma qadait. Iyero wettunna kunnu ro, makkeda, "E Puang, passalamaka pole ri toto maja engke tapattentu, Puang." Ibaca narekko to kunnu ku subuh ye. Kanja tu narekko to kunnu, engke ello doangetta ero. Aga kajajiang, iyero esso ero nageppa tonga batu, nageppa. Nakataniana batu loppo. Iyero batu ero mancaji kessi. Mancaji kessi. Iye mani nalettu, kessi mani lettu. Jaji nagappamo batu, neke batu beccu mani. Mancaji kessi mani lettu. Salama matoi jalan takdirnya Allah. Nageppa sa? Nekia salamai pole koro pappetotona Puang Allah Ta'ala. Iya. Jaji engka tu tau napappetotori buang, musti buangi tauwe, tapi buang matoi, neke de namarigaga. Iya. Iyana tu nengka jokka-jokkai dua to panrita jokkai. Gurutta Ambo Dalle, Abdurrahman Ambo Dalle, sibawa gurutta Yunus Maratang. Dalam perjalanan itu, salah satu ulama besar ini, makkeda itu essowe, esso nasai. Iya, nompori Muharram. Salah satu ulama besar ini makkeda, de namarigaga. De namarigaga. Jalan saja. Mattengnga lalengngi, nasaba oto jimmi napake, tabbale otoe. Berguling-guling ini. Jaji ero wettunna tagguling-guling oro otona ro, apa yang terjadi? Makkeda ye salah satu dari dua ini, gurutta Yunus Maratang dengan gurutta Ambo Dalle, makkedai, nompori Muharram. Biasa naseng to esso naseng. Makkedai ro siddi ro, wase makkeda muka de namarigaga. Tongeng buakki, natabbalikangngi oto, kan de to marigaga. De namarigaga. Jadi dua ulama ini tidak ada apa-apa. De namarigaga. Tabbale otoe, de namarigaga. Ini artinya adalah jalan iyaro takdirnya Allah, tapi napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Inilah yang kita di dalam perjalanan waktu ini, idi maneng ki hadir, werengi pemahaman supaya aja gaga makkeda, yessewe maja. Akkadaki, demi ya wolai. Menurut iya, ye melo wolai. Ya, aja takkada esso maja. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi, di dalam Al-Quran, engka tu tanrona Puang Allah Ta'ala ko Qurangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal fajri wa layalin asyar." Nengka wettu subue, nennia naengka wettu hari-hari yang ke-10. Hari-hari yang ke-10. Malam-malam yang ke-10. Ini ditafsirkan ini. Narekko itimpai bo'na gurutta Kali Sidenreng, gurutta Abu Yusuf, dalam tafsirnya Al-Mu'in, makkeda gurutta okoro keteranganna, "Wa layalin asyar," hari-hari yang ke-10 ini, makkeda gurutta tellu pabbettuanna. Nomoro seddi, malam 10 terakhir bulan suci Ramadan. Jadi mappammula tanggal 21 Ramadan sampai terakhir. Natanroangi Puang Allah Ta'ala koro. Magai turungi Lailatul Qadar koro. Yang kedua adalah 10 awal bulan Muharram. Jadi matu ye, narekko purani Zulhijjah, tami Muharram. Natanroangi Puang Allah Ta'ala koro. Magai Okkoniro onroi Nabitta, malaikat dapureng. Malaikat dapureng Nabitta, nanti ada 10 Muharram yang dikatakan hari Asyura, okkoniro malebbi ladde. Malebbi ladde yonroi mappuasa matu okkoro. Tanggal 10 Muharram. Natanroangi, natanroangi Puang Allah Ta'ala. Jadi jangan lewatkan nanti ini tanggal 10 Muharram untuk mappassagena, massumbang, massidekka, dan berpuasa. Magi malebbi ladde matu koro. Yang ketiga adalah 10 awal bulan Zulhijjah. Ayo nama keke. 10 awal bulan Zulhijjah, mappammula tanggala 1, essona Juma labe'e, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, berarti iye wenniwi sudah masuk malam yang kelima. Ya. Sampai nanti hari Sabtu dan hari Ahad Lebaran. Iya. Jadi, iyana matu iye, makkekkuewe, tamani makkekkuewe, aja lalo nalebbe bawang iye. Pegauki amalan. Pegauki amalan yang mungkin sebelumnya jarang kita lakukan. Iyana napagguruki gurutta iye amalan aga melo pegau. Yang pertama, perbanyak puasa. Tapi di mana ki hadir, tapamegi puasata. Jadi mappammula tanggala 1 lebe iye, tanggal 1 essona Juma, tanggal 2 essona Sabtu, tanggal 3 hari Ahad, tanggal 4 hari Senin, tanggal 5 hari Selasa besok. Jangan dilewatkan tanpa berpuasa. Narekko pale, narekko pale, sebelumnya depa nengka to mappuasa, usahakan besok. Depa to sempat baja, usahakan sangadi. Depa to sempat sangadi, tausahakan lalo nanti, essona Juma mappuasa laloki. Appuasa laloki kuro. Magai okkoniro matu hari Tarwiyah dan hari Sabtu hari Arafah. Ya, untuk versi kita. Ya. Magai tabe. Mappammula hari pertama sampai tanggal 7 nanti, tanggal 7 ro. Makkedai benena Nabitta, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engka maro surona Puang Allah Ta'ala," ini disaksikan oleh istri-istri Nabi, makkedai engka simata mappuasangi, mappuasangi Nabitta iro awal bulan Zulhijjah. Awal bulan Zulhijjah, mappammula tanggala 1, lettu tanggala, ya, tanggala 9, tanggal 7, 8, 9. Magi ro puasa, narekko to mappuasa ye, satu hari itu puasa kita, itu perbandingannya 365 hari. Jaji narekko mappuasaki siesso, awal bulan Zulhijjah ini, angke'na iro puasata, pada narekko mappuasaki 365 essona. Sitaung ittana. Magana kira-kira ye, narekko engkaki passiasai kesempatatta ye. Tabe, iyamitu narekko to mappuasa makkui, yasengngi marejji narekko ramalangi, marejji-rejjipi narekko mappuasaki, mappuasa sunna makkuki. Magi na marejjing? Nasaba de to massama-sama maneng. Ye, de to massama-sama mappuasa. Mulle mappuasaki idi, de nappuasa bali bolata. Mappuasaki, de nappuasa bali balutta, loki mabbalu ku pasae, de nappuasa bali balutta. Mappuasaki idi, de nappuasa bali galutta. Loki galungnge, de nappuasa bali galutta. Loki darata, de nappuasa bali darata. Mappuasaki, de nappuasa siakkantoroketta. Makanya biasa agak sulit marejji-rejjing iro. Mungkin justru karena marejjinna, gangkanna mega ladde appalata lolongeng. Nasaba itu yasengnge amala ternyata berbanding lurus dengan rejjinna. Nengka makkamalaki marejji-rejjing ipegau. Weh, biasanya itu berbanding lurus mega to appalanna. Iya. Pada itu narekko to maelo massumbang, narekko massumbangki ri wettutta masagena, yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i. Engka to massumbang ri wettunna sogi. Kan magampang mo massumbangki wettutta sogi masagena mo. Tapi wettunna kasiasi, bangkarro'ni, Okkoni tu marejjing laddeki massumbang. Wettunna sogi-sogi kan makanja'mo, masagenamo. Tapi sesenna bangkerro'i, cappu waramparanna, we, rejjing pakaseddi massumbang. Marejjing ladde mappalao. Justru okkoniro marejjinna, we, ternyata mega ladde appalanna lolongeng. Loki masiji wettu petta kapa, wettu cekke, maja lalengnge, mate lampui. Okkonitu. Pokokna mewaki, yewapa. Ya, natena teppe. Ya, natena teppe ewangi marejjing. Tapi okko toni ro monro appalanna mega ladde ro. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, idi manengki hadir, sibole-boleta ya. Sibole-boleta engkaki laksanakangngi puasa awal bulan Zulhijjah ini. Biasa engka makkutana makkeda, aga na nia'na? Wakkatta mappuasa baja. Narekko wenni makkuni, wakkatta mappuasa baja, pasilennerengngi sunna Zulhijjah nakanna Puang Allah Ta'ala. Narekko meloki paui, iko metto atitta, wakkatta mappuasa baja, pasilennerengngi sunna Zulhijjah nakanna Puang Allah Ta'ala, atitta nametto. Ya. Narekko yallepe mannia ko wenni namo elepi to mannia, wakkatta mappuasa essoe, pasilennerengngi sunna Zulhijjah nakanna Puang Allah Ta'ala. Jadi wedding ele to mannia, nasaba puasa sunna mo. Yang penting depa narapi tangasso. Narekko narapini tangasso tamani loro, dena weddingngi mannia, labe wettunna. Iya. Apalagi narekko purani manre sanggara tellu. Purani manre doppenne, nappa nengngerang kedua. To melo apa je mappuasa isse? Purapani manre putu. Purani manre sanggara, dena wedding. Ya, dena wedding. Magi nasaba engkana lise'na wettatta. Jadi selama depa gaga lise'na wettatta mappammula ro subuh ro, meloki mannia, silakan berniat. Ya, yang penting depa narapi tama loro. Jamaah dimuliakan Allah, aga pi melo pegau? Di samping kita berpuasa, iyanaritu makanja narekko wettunna ye kita memperbanyak membaca Al-Quran. Tapamegi baca Qurangnge. Banyak sahabat-sahabat saya sekarang ini sudah diprogramkan ini. Tanggal 1 sampai tanggal 10 programnya menghatamkan Al-Quran. Melo patamma Al-Quranna. Jadi, pekko carana? Tiga juz per hari. Tellu geso siesso. Jadi, hari pertama tiga juz, hari kedua tiga juz, siagani? Ennenni geso. Hari ketiga tiga juz, aserani. Sampai hari 10 nanti, esso alleppereng, esso alleppereng, wenni alleppereng, enneng geso memanni, tellu geso. Tamma Al-Quranna. Jaji, idi maneng ki, itu pale esengnge amala, makanja narekko iprogramkangngi. Laipassa-passa paleta. Narekko engka to melo makkamala, makkeda macenning-cenning nyawaku pegoi, biasa tu dena napegoi namate. Magi depa mulo masiji mabberjamang seng, depi gaga pole. Depi gaga pole. Agero depi gaga pole, depi gaga macenningnge. Narekko engka to biasa tania makkuan makkeda depi gaga pole, biasa tu dena ro masiji namate. Magi nasaba narekko engka amala nappi melo ipammulai, musti passa-passa paleta. Passa-passa aleta. Ini ada sahabat saya ini, macawe ro dari anak muda itu, masahabat ka nakia. De wisseng makkeda pekko carana na tappa napole kuttu. Sehingga engka sewettu ero, lo masiji majjuma. Wettunna lo masiji majjuma, pole masiji matteru lo bolae. Senna lettu lo bolae, napudanga makkeda, "Dena kapang ulo majjuma pemeng, Pak." Makkeda ka, "Pekko ji yaseng tu de mulo majjuma?" Kada, "Wa nappakku to naseng lo majjuma, nasseddi ka pakkita. Iya mana naita tauwe." Engka tona naseng kuro wettuku melo messu pole ko masiji napudanga makkeda, "Wa, mainga ko seddi tu." Nappakku to naseng lo masiji e, naseddina pakkita, naseng sika mainga tauwe. Aga pudangi, makkedeka, "Nappi naseddiki pakkita anggota, nasaba nappa tello, nappa tello majjuma." Nappa tammita masiji. Narekko juma pemeng jokka siki, juma pemeng jokka siki, apalagi narekko tambai-tambai lokki mabbere jama mangeribi, insya Allah lau jameng itu. Dena naseddiki pakkita. Magi nasaba simata naitani tauwe. Itomi tu niteteki tauwe nappa talo masiji. Kada wa, melo tu pale tolo masiji ko makko itu. Weh, makkekkewe alhamdulillah anggota jamaah ni makkekkewe. Anggota jamaah ni. Ye, lima waktu mi di masjid. Itu pale yasengnge makkamala, itomi narekko bunge marejjing-rejjing. Yala passa-passa pa. Iko nappa talo masiji itu lai passa pa. Iya aja takkada engkapi pole. Iye. Utajeng-tajeng lo macenning-cenningnge. Ai, iko tajeng macenning-cenning itu ai biasa deni pegau. Iye. Macenning-cenning pi nyawaku nappa ka melo massumbang. Iko macenning-cenning pi nyawata nappa ki melo massumbang, biasa tu de to massumbang. De to massumbang. Iyaro sengnge massumbang le passa paleta. Iya, ipassa-passa pa narekko bungai. Iya. Semua amalan begitu. Jamaah dimuliakan Allah. Aga pi melo pegau ye? Setiap hari nanti kita bersedekah. Tabe, mappammula hari pertama sampai nanti ini kita bersedekah setiap hari. Loki masiji, paccemeni dui. Loki massempajang subuh, paccemeni dui. Setiap hari kita bersedekah. Programkan ini. Jangan lewatkan ini. Aga naseng Nabitta, "Ma amila, ma min ayyamin al amalus soleh ahabbu ilallah." Degaga esso kaminang napoji Puang Allah Ta'ala yonroi makkamala. Sangadinna iye. Sangadinna iye. Iyanaritu awal bulan Zulhijjah ini. Napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Jadi sininna amala madeceng engka pegau makkekkewe, sampai nanti tanggal 10, napoji ladde Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Iya. Makanya untuk ini programta, diprogramkan ini. Aga pe melo pegau? Aine, kita masuk ini. Nanti malam Lebaran, tapamegewi takabberetta. Asa makkeda kana eseng amalan. Iya, amalan ini. Wettunna jarang kita lakukan ini. Tapamegaiwi takabberetta. Tapamegaiwi takabberetta. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wadzkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Tapamegaiwi sikkiritta, marengerang ko Puang Allah Ta'ala pada hari-hari yang ditentukan. Malam Lebaran, hari Lebaran, tanggal 11, tanggal 12, sampai tanggal 13 nanti ini. Setiap puraki massempajang, pamegai takabberetta. Jadi untuk malam, apa namanya, untuk Idul Adha ini, ka puraki massempajang makkoro. Dena pada narekko Idul Fitri. Eko Idul Fitri, narekko purani menreni pakkatobbai, selesai ni takabbere. Selesai ni? Ya. Itu si narekko hari Lebaran Idul Adha, mappammula wenninna, pabbajanna, puraki massempajang loro, pura massempajang asara, sampai nanti tanggal 11, sampai 12, sampai 13. Ya, assona Arba. Ya, assona Arba, hari Rabu itu waktu asar, pokoknya paccappureng takabbereki. Perbanyak itu. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, nanti hari Lebaran, isunnakangngi tahattangngi cinampe aleta. Narekko meloki lo malleppe, itahattangngi cinampe aleta untuk jangan dulu makan. Aja no to manre. Polepi matu malleppe, nappaki buka. Wedding toni buke. Iya. Polepi malleppe. Itu Nabitta, narekko poleni malleppe, yang pertama kali masuk di kerongkongannya, iyanaritu olokolo karobana. Jadi ero olokolo karobana Nabitta, narekko poleni malleppe, nagereni, nappa nalani atena, nala ero natunui, nappa nanre. Iyanaro nabukaro olokolo karobana. Jadi makanja matu palemba-palemba ye, narekko meloki pada Nabitta, itajeng-tajengngi lo goro gere olokolotta, ya, gere karobata. Ya, makanya nanti kaminang makanja esso allepperengngi igere karobata. Iyaro kaminang makanja. Kalaupun nanti tidak sempat, bisa besoknya. Tapi narekko sempaki, yero essona leppere igere karobata. Magi nasaba meloki bukangngi. Yang menjadi masalah narekko purapi loro nappa igere. Wah, purapi loro nappa sempa paggere'e. Nappi sempa engka sapitta. Bikko ni kumakkuero, melo apaki bukangngi. Kalau seperti itu, ya ajana. Ya magi nasaba siapa tu appalang ilellung narenne talolongeng. Marenne nasaba de nanre. Ya, sama dengan tadi ini. Narekko de to gaga lasata, tatangi ulo nappiki lo malleppe. Ya, tatangi manre. Narekko de to gaga lasata. Iyemi narekko nakennaki penyakit ma, nakennaki penyakit makan. Itu sengnge penyakit ma, penyakit makan. Nasaba de wedding tahan-tahan anreta. Anreki yolo, nampaki lo malleppe. Ya, makanja tu narekko to minung-minung kopi, nappa lo malleppe. Sebab engka to malleppe, lo matinro ko masiji. Ya, makkatobba te matinroi. Ya. Bagi yang tidak punya penyakit, de to gaga lasata, itatangi. Ya, itatangi yolo. Disunnatkan. Tapi engka to macca, engka to macca. Manre subuh memenni. Jadi yolona subuh manre yolo. Manre subuh yolo. Pole matu massempajang subuh, dena nanre. Dipersiapkan untuk lebaran. Ya, macca to yero. Ya, makanja matu iparatte yero. Manre subuh memenni, manre ni yolo nappa tama subuh, kemudian poleni massempajang subuh, dena gaga kegiatan makan-makan. Persiapan ke masjid untuk lebaran. Polepi matu malleppe, nampaki buka. Ya, nampaki buka. Jamaah dimuliakan Allah, malam lebaran, hari lebaran, jadi persiapkan matteru aleta lo malleppe, essona leppereng, narekko subuhnya atau poleki massempajang subuh, nampaki kesempat, makanja tu dio sunna leppereng asenna. Dio sunna alleppereng. Jadi niatna ero, wakkatta dio sunna alleppereng karoba, na karena Puang Allah Ta'ala. Disunnatkan. Pekko carata cemme, pada narekko dio perluki, pada narekko dio junnuki, pada narekko dio wajiki, makkoro carana. Jadi sebelum teppa wae, mannia memenni. Wakkatta dio sunna alleppereng karoba, na karena Puang Allah Ta'ala. Disunnatkan. Pura yero, nappaki pake pakaian yang terbaik. Pakeki pakaian yasengnge idi kaminang makanja. Yero Nabitta engka metto pakaian khusus. Khusus dipake pergi Jumat, khusus dipake pergi Lebaran. Dena sembarang pakaiangnge. Saba engka tu tau lo majjuma sembarang pakeanna. Imator napake lo kantoro'na, imator napake lo majjuma. Imator napake lo mabbali bola, imator napake lo majjuma. Padahal hari Jumat itu hari istimewa. Hari istimewa itu. Sama dengan Lebaran. Esso leperengnge hari istimewa. Makanya pakai pakaian terbaik. Dan bagi laki-laki, nelorengngi Nabitta pakeki minyak-minyak wangi. Ya, jadi bagi laki-laki disunnatkan memakai wangi-wangian yang terbaik. Tapi ero wita wangi-wangiangnge mega to rupanna. Engka to menuru idi mawangi, tapi menuru sideppeta de namawangi. Nasolangi inge'na. Nasolangi inge'na. Bettuanna mage sennaro? Pada ku maserrui. Ya, pada ku maserrui ero baunna ro. Ya, biasa tu ya narekko engka makkuaro, makkedaka itu narekko to melo melli wangi, minyak-minyak wangi, tapile-pile yero de namaserru. Ya, yang lembut-lembut lah. Lembut-lembut. Aja nasolai inge'na tauwe. Ya. Itu bagi laki-laki. Untuk perempuan tidak. Jadi laki-laki disunnatkan memakai wangi-wangian, perempuan tidak disunnatkan. Ya, tidak disunnatkan. Jadi siapa tahu tabbalei. Oh, iya, tabbalei. Makkunrai pakai wangi-wangi, orone de. Padahal disunnatkan laki-laki, tidak untuk perempuan. Ya, tidak. Magi nakaro, Elorengngi menimbulkan, aja na menimbulkan fitnah bagi idi makkunraie. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, kemudian disunnatkan lagi, narekko loki malleppe, lengngi yola lalengnge lo malleppe jokka, lengngi lalengnge yola lisu, disunnatkan. Ya, disunnatkan. Magai itu narekko esso allepperengngi, makkaturu-turungengngi malaika'e. Makkaturu-turungengngi malaika'e. Makanya Nabitta nelorengngi lo malleppe, mappammula anak-anak, tomatoa, makkunrai, oroane, neloreng maneng lo malleppe. Aja gaga monro. Sampai perempuan yang haid, perempuan yang berhalangan, silakan pergi lebaran. Walaupun tidak salat, tapi meloi mengkalinga katobba. Iyanatu riolo, nelorengngi Nabitta lebaran di lapangan. Kalau ada lapangan yang bagus, ya. Nasaba ero riolo masijidna Nabitta tidak sama sekarang. Saya lihat di dalam sejarah itu, iyaro masiji riolo wettunna Nabitta, ya, pallawa-lawa mi cedde, engkami watasa-watasana cedde. Iyaro pabbungenna ro atapnya, ya, pala pakaroma mi. Makkumiro masiji riolo. Makanya disunnatkan di lapangan. Disunnatkan. Magi nasaba okko lapangangnge nala ero, ditampung semua. Ditampung semua. Termasuk perempuan-perempuan yang haid itu, ya, bisa duduk mendengarkan khutbah. De nassempajang, tapi mengkalinga katobba. Beda kalau di masjid. Ko lo masiji e, ya, saliwenna na masiji nonroi. Ya, saliwenna na masiji e. Magi nasaba de ditama ko masiji e bagi yang berhalangan. Nelorengngi Nabitta. Magi nelorengngi Nabitta? Nasaba iyaro wettuero makkaturu-turungengngi malaika'e. Makkaturu-turung malaika. Mega malaika saksikanki. Ya, makanya nelorengngi Nabitta untuk berkumpul semua untuk berlebaran. Jamaah yang dimuliakan Allah. Naiyakia tabe, yero sempajang allepperengnge adalah sunnah muakkad. Sunnah muakkad. Yasengnge sunnah muakkad, maddeppe cedde okko parellue. Tania parellu, tania. Neke maddeppei. Pada mi narekko massempajang mangeribi ko nangi. Kan disunnatkan itu passeppi wettu monrinna mangeribi. Monrinna mangeribi, monrinna issae, yolona subuh, yolona loro, monrinna loro, monrinna mangeribi. Ya, kan makkiro. Yenaro muakkad. Engka to gairu muakkad. De napatu-patuka Nabitta, terserah. Mau lakukan atau tidak, silakan. De to namaladde napatu-patuka Nabitta. Yolona mangeribi, yolona issa. Engka dua raka yolona loro, engka to dua raka monrinna loro. Ka patang raka yolona, patang raka to monrinna. Yang dua rakaat itu muakkad, yang dua rakaat juga gairu muakkad. Yolona assarae, gairu muakkad. Bettuanna meloki pegau, silakan. Iya. Yeko sempajang alleppereng muakkad. Sunnah muakkad, neloreng Nabitta pegau. Iya. Gangkanna narekko engka to punna ozoro. Engka to biasa kasi punna ozoro. Terutama idi makkunraie. Idi makkunraie yang memiliki anak. Engka kasi anakna madenni mopa. Melo lo malleppe, tapi engkana anak madenni. Narekko engka punna ozoro makkuaro, maka silakan lebaran di rumahnya. Alleppe'ni okko bolata. Assempajang allepperenni dua raka ko bolata. Silakan. Alleppereng moto senna. Ya, alleppereng moto senna itu. Jadi, lebaran ini bisa dibuat lebaran sendiri di rumahta bagi yang berhalangan. Narekko engka to kasi malasa, melo malleppe tapi malasai. Ya, malasai. Okkona bolata malleppeki. Nasaba engka halangatta. Ya, mapeddi ladde kasi uttuna. Napon nakennai asam urat. De nulle pakedo uttuna. Ya, okkona bolata. Ya, okkona bolata malleppeki. Magani katobana? Aja na takkatoba. Siapa tahu melo to makkatoba. Ya, jadi khutbahnya kalau lebaran itu hanya disunnatkan. Ya. Hanya sempurna sukkui narekko mabbere jamaki engka to katobana, sukkui. Ya. Tapi seandainya engka ozorota di rumah boleh. Ya. Pekkoga niatna ero? Usalli sunnata Idil Adha rak'ataini lillahi ta'ala. Wakkatta massempajang sunna alleppereng karoba, dua rakang nakenna Puang Allah Ta'ala. Magi nasaba alaletami. Iyami narekko ki masiji e, laingngi niatna. Usalli sunnata Idil Adha rak'ataini ma'mumang lillahi ta'ala. Wakkatta massempajang sunna alleppereng karoba, dua rakang makkacio nakarana Puang Allah Ta'ala. Ya, nasaba magi makmukki. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi saya tekankan kembali ini, aja lalo gaga selama weddimo tapegau, de to berhalangan, de to malasa ladde, silakan berlebaran ini. Weddingngi okko bolata, kalau tidak sempat ke masjid. Ya, bagi yang perempuan, idi makkunraingnge, kan mega tu halangatta. Ya, mega biasa halangatta sehingga tidak sempat berjamaah. Kemudian selanjutnya tabe, saya perlu sampaikan ini. Yitu narekko massempajang allepperekki, ka wekkapitu kita kabbere. Wekkapitu kita kabbere rakaat pertama. Wekkalima kita kabbere rakaat kedua. Iyepa na to makkeda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, narekko puraki makkeda Allahu akbar. Jaji narekko takbiratul ihram, contoh, Allahu akbar, takbiratul ihram ye. Narekko puraki takbiratul ihram, mabbacani doa iftitah. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallah bukratan wa asila, inni wajjahtu. Lettuni matu ye. Nappa ya kalimatta. Allahu akbar. Nappaki baca tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Pendek si limatta Allahu akbar untuk keduanya. Sampai tujuh kali. Untuk terakhir, terakhir, Allahu akbar terakhir ye. Dena nato makkeda subhanallah walhamdulillah, dena. Mage, kita siap-siap untuk membaca Fatihah. Jadi wekka siaga kita kabbere? Wekka pituki. Tasbihnya sebanyak enam kali. Tujuh kali takbir, tasbihnya enam kali. Ya, jadi ero terakhir dena to mattasebbe dena. Mage siap-siap untuk membaca suratul Fatihah. Untuk rakaat kedua, rakaat keduanya, poleki ri sujud e, Allahu Akbar. Nappaki mappamula. Allahu Akbar. Narekko purani makkeda Allahu Akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah akbar, sebanyak lima kali. Lima kali. Nanti terakhirnya, Allahu Akbar terakhir, yang lima itu, dena nato makkeda subhanallah, alhamdulillah, dena. Magi siap-siap untuk membaca suratul Fatihah. Jadi ero rakaat keduanya, wekkalima kita kabbere, ekkappaki tasbih. Ya. Jadi wekkalima kita kabbere, wekkappaki matasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Narekko engka imang, tabe, nasaba iye sempajangnge dua kali dalam setahun, biasaki keliru. Biasa keliru imangnge. Depa nagenne pitu, wekka pitu yang pertama, tappa bacani Fatihah, umpamanya. Nappi wekka lima makkeda Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yero idi makmungnge aja naga marukka. Aja ga marukka. Atau rakaat kedua, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dena takabbere. Dena takabbere imangnge. Narekko engka kajajang makkoro, iyero di makmungnge, aja naga marukka. Aja ga marukka. Aja naga makkeda, "Subhanallah." Biasa ka masiji makkoro di? "Subhanallah." Nasengngi imangnge kaliru. Iko makkoro aja na tamarukka. Biarkan seperti itu. Magai nassisalangi to panritae. Narekko mattengnganni mabbaca Fatihah imangnge, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin." Sibuki di monri makkeda, "Subhanallah, subhanallah." Weddingngi jaji masolangngi sempajangnge. Magai? Yero nallupainna makkeda takbir, takbir, nallupainna tasbih, itu hanya sunnah hayat asenna. Itu yasengnge sunnah ko sempajangnge, engka sunnah hayat, engka sunnah ab'ad. Yero nallupai imangnge, tania sunnah ab'ad. Sunnah hayat, de namarigaga. Aja na tamarukka. Aja na tamarukka. Aja na makkeda matu, poleki naseng malleppe ai sala-salangi imangnge. De natakabbere takbir rakaat kedua. Aja na tapersoalkan makkoro. Jangan dipersoalkan. Magi nasaba yang ditinggalkan itu hanya sunnah hayat. Ya. Ka biasa ka masiji makkoro di? Ya. Karena jarang kita lakukan, sehingga seperti itu. Persoalan selanjutnya adalah, narekko engka to terlambat lo malleppe, silalona moto. Mapperri-perri lo masiji. Mabbaca mani Fatihah imangnge, nappa tama masiji. Purani takabbere tauwe, Allahu Akbar, purani. Nappi tama. Narekko engka matu makkuaro, langsung ni bawa takabbere, Allahu Akbar. Pura yero, engkalingani bacana imangnge. Engkaling, aja na mutakabbere. Aja na. Aja na musibu takabbere. Mabbaca Fatihah imangnge, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aja na. Aja na, magai, terlambaki. Iye, terlambai. Masbuk, aja na. Jadi siapa tahu matu engka makkuaro terlambai moto, gangkanna lo masiji masbuk, ya. Dena sempa takabbere dena, aja na. Aja na. Magai, yero di makmungnge, narekko purani takabbere, musti mendengarkan baca imam. Aja na tasibu. Ka biasa engka makkoro. Alena topa terlambat, isirna maperi-peri, Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, wa subhanallah bukratan wa asila. Padahal terlambai. Aja na mubaca ero. Aja na mabbaca doa iftitah. Magai mabbacani Fatihah imangnge. Itu narekko baca Fatihah imangnge, musti didengarkan. Aja na ga baca-baca lengnge, de nawedding. De nawedding mabbaca-baca tauwe. Narekko bacani panguppu imangnge. Ya, magai mendengarkan baca imam. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi saya tekankan kembali ini, makkedai matu narekko malleppeki, aja lalo tallupai membaca doa iftitah. Doa iftitah. Magi biasa tau de nabaca doa iftitah. Ciddi tu bawang sempajang, de nabaca doa iftitah tauwe. Sempajang to mate bawang. Sininna sempajang parellue, sininna sempajang sunnae, engka maneng doa iftitana. Siddi bawang sempajang de gaga doa iftitana, aga ero? Sempajang to mate bawang. Takbir pertama baca Fatihah, takbir kedua baca salawat, takbir ketiga berdoa dan seterusnya. Jaji narekko engka to malleppe, na de nabacai doa iftitah, padahal de to namasbuk, pada narekko massempajang to mate. Iya, maka disunnatkan tapassukku sempajatta. Tapassukkui. Itu narekko to massempajang, meloki passukku sempajatta. Melo passukku-sukku ero. Pada itu narekko to mappake-pake, meloki passukku pakeatta supaya sempurna juga pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tekankan kembali tabe, idi maneng ki hadir, takkatte-kattai, takkatte-kattai bahwa awal bulan Zulhijjah ini sampai tanggal 9 nanti tappuasa laloki, appuasaki, ye, baca Quran, perbanyak sedekah. Hari Lebaran takkatte-kattaiwi untuk passukkui alleperetta. Setelah Lebaran, bagi yang mampu untuk melaksanakan yang namanya kurban nanti ini. Mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala sagena wettu, kemudian nawerengngi Puang Allah Ta'ala jappa-jappa lampereng umuru, supaya engkaki matu rapi pada Lebaran Idul Adha ini hari Ahad nanti, insyaallah. Mudah-mudahan apa sampaikan apa barakah Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.